Bienvenue dans cette nouvelle vidéo GeoTopo. On parle aujourd'hui de Trimble Access et plus particulièrement d'un petit module qui s'appelle Trimble Access Monitoring. Alors qu'est-ce que c'est que ce module monitoring? Eh bien c'est un petit module dans Trimble Access qui va vous permettre de réaliser des auscultations semi-automatisées. Ça va vous permettre de réaliser des mesures de station totale répétées, notamment pour la surveillance de déformation. C'est une application qui est destinée notamment aux géomètres qui cherchent une solution simple et rapide pour réaliser la mise en station, la collecte des données et la sortie de rapports pour leur projet d'auscultation. Alors comme d'habitude, on va se faire un petit exemple concret. Alors pour le coup, je vais utiliser là, la station SX12 et puis on va utiliser également le TSC7 sur lequel j'ai mon application monitoring. Je vais pouvoir du coup vous partager mon écran et voir un peu tout ce qui est possible de faire avec ce petit module. Passage ici en extérieur, on se retrouve sur un petit cas pratique que j'ai mis en place dans le jardin, tout simple, 3 points de référence qui vont me servir pour caler ma station et faire ma mise en station, et 5 points que je souhaite ausculter, donc c'est des mini prismes que j'ai fixés un petit peu à droite à gauche, et dont un en fait, vous allez le voir tout à l'heure, que j'ai laissé libre pour pouvoir simuler des mouvements et voir un petit peu les alertes et ce qu'on peut obtenir en temps réel du coup sur le terrain. Alors, cette application monitoring, vous allez la retrouver ici en haut à gauche. Hop, on clique sur le petit logo et monitoring. La première chose à faire, c'est votre mise en station. On clique sur les 3 petits traits en haut à gauche, mesurer. Je vais utiliser ici la méthode relèvement. Hop, ça m'affiche du coup les nivelles de ma station. Donc là, tout est prêt. J'avais bulé avant de commencer, accepter, et on va pouvoir commencer notre mise en station. Donc je vais appeler ma station ST1, je vais mesurer ma hauteur d'appareil, 1,516 m, entrée, accepter, et on va commencer à pouvoir viser nos 3 références. Ma ref 1 qui se trouve ici, observation enregistrée. Ma ref 2 qui se trouve ici, ref 3. Observation enregistrée. Ma mise en station est faite. Je vais maintenant pouvoir aller faire la mesure de mes points que je souhaite ausculter. Donc je vais aller dans mesurer, ajouter un point. Donc ajouter un point va me permettre d'aller mesurer mes points que je souhaite ausculter. Pour les heureux propriétaires d'une station type SX10, SX12, vous allez également pouvoir ajouter une zone de scan. Ça va être très pratique pour aller rescanner plusieurs fois la même zone pour avoir tout un mur par exemple, vérifier les mouvements d'un mur complet. Là pour le coup, donc je vais ajouter un point. Donc j'ai mes points qui vont se situer ici, si je zoome un petit peu, vous voyez, c'est des mini prismes que j'ai positionnés un peu à droite à gauche. Donc je vais mesurer mes points. Observation enregistrée. Observation enregistrée. Observation enregistrée. Observation enregistrée. Observation enregistrée. Voilà, donc là j'ai mesuré mes 5 points que je souhaite ausculter. Vous voyez, ils apparaissent bien sur ma carte. Je vais maintenant pouvoir aller sur mes 3 petits traits en haut à gauche, mesurer et cliquer sur surveillance pour commencer à faire mes mesures d'auscultation. Lorsque je vais sur surveillance, l'appareil me affiche mes nivelles pour contrôler que tout est OK. Accepter. Et je récupère la liste du coup avec mes 3 points de référence et mes 5 points que je souhaite observer. Donc on va faire suivant. Là maintenant, l'application me demande combien de mesures je souhaite réaliser, combien de tours je souhaite faire sur toutes ces mesures. Donc là pour l'exemple on va en faire 5. Et si je vais dans options, je vais pouvoir paramétrer justement toutes ces mesures. Donc rapidement il va y avoir le temps entre chaque tour de mesure, l'ordre de mesure cercle gauche, cercle droite. Pour la SX, est-ce que je prends une image de ma
de mon point à chaque fois. On va avoir les tolérances de déplacement, donc à partir de quel moment le contrôleur va m'afficher une alerte de déplacement, etc. etc. Accepter. Je fais suivant, je redonne mes corrections et c'est parti. Donc l'appareil, à chaque tour, va remesurer ces 3 références en double retournement, hein, comme vous pouvez le voir ici. Puis une fois que les trois références ont été remesurées, il va mesurer les 5 points qu'il souhaite ausculter. Ça sur chaque tour. On va avoir la possibilité d'afficher différents états de votre auscultation. Donc voilà, il y a l'état, là on voit où est-ce qu'il en est de ces tours d'auscultation. On va pouvoir avoir des informations sur le relèvement, sur la mise en station qu'on a faite. On va également avoir les résiduels, donc les résiduels sur notre mise en station. On va avoir la liste de tout ce qui est mesuré, hein, en gros où on en est dans notre auscultation, dans notre tour d'auscultation. Les deltas mesurés sur chaque point. Et des avertissements s'il y en a, donc des avertissements de déplacement. Ça, on va voir ça un petit peu plus tard. On va simuler un petit mouvement sur un prisme pour qu'on ait un avertissement qui s'affiche. Hop, voilà, du coup là on est parti pour le deuxième tour. Donc là pareil, il y a eu une pause de 5 minutes entre le premier tour et le deuxième tour. On recommence au début, mesure ces 3 références, puis ensuite tous les points à ausculter. Soit dit en passant, magnifique temps du Nord. Hein. I'm singing in the crash, just singing in the crash. Une note pour cet acting majestueux. Vous êtes dur. Et juste. Hop. Alors on en est du coup là sur la dernière session de mesure. Puis comme une auscultation se fait rarement sur une seule journée, voilà, j'ai décidé de pousser le cas pratique un petit peu plus loin, puis ça va vous permettre de voir justement la facilité de remise en œuvre quand on va revenir sur le chantier, hein, comment on peut se remettre rapidement et facilement dans notre système pour aller continuer notre auscultation. Je reviens, donc du coup, vu là il fait un temps de cochon, machin, je termine du coup cette session de mesure et puis je vais revenir d'ici un jour ou 2 pour me remettre en situation et vous remontrer tout ça, comment tout ça se fait très facilement. Voilà pour cette première partie. Alors j'ai finalement décidé de faire ça en 2 vidéos. Vous allez retrouver du coup la semaine prochaine, vendredi, la deuxième session de mesure ainsi que l'analyse des résultats. C'était Nicolas, GeoTopo, et je vous dis donc à la semaine prochaine pour de nouvelles vidéos topo.